Papi, ya está la comida. Te hice pollo a la jardinera para que comas verduras. ¿Qué estás viendo? Mis fotos de joven. Sí, ya las había visto. Eras todo un bombón, ¿eh? Bueno, lo sigues siendo. Así como que guapo, pues no. Pero era buena onda, divertido. Y me gustaba hacer ejercicio. Y lo seguirás haciendo, porque el médico dijo que tienes que ejercitarte. Hijita, gracias por procurarme. Tú mereces un papá entero que te pueda cuidar. Soy yo el que debe procurarte a ti. Estuve a punto de morir y por eso decidí que voy a cambiar. Me gusta oírte así, papi, que estés animado. Y yo te voy a apoyar en todo. Yo también fui el culpable de dejar a tu mamá de mi lado. También tengo responsabilidad en todo lo que pasó. Papi, no te culpes. Mi mamá tomó sus decisiones. Sí, pero también debo tomar mi propia responsabilidad. Me dejé y me convertí en un espantapájaros, como dijo ella. Pero ya no quiero ser eso. Quiero ser un hombre renovado. Y así será, papi. Así que desde mañana nos vamos a hacer ejercicio. Yo te voy a acompañar. Papi, aquí está tu medicina. Anda, tómatela que ya te toca. Gracias, hijita. Ya se me había olvidado con todo lo que estoy haciendo. ¿Ya terminaste de meter las paletas? Ya, hija, ya está todo listo para abrir mi pequeña nevería. Seguro tus helados te quedaron deliciosos. Pues tú serás la primera que los pruebe. A ver. ¿Eh? Está delicioso, papi. Tú siempre has hecho helados muy sabrosos. Te va a ir bien. Decidí sacar mi congelador que una vez me compré y por decidioso no había usado. Pero ahora es el momento. Estoy seguro que con el favor de Dios y mi Virgencita de Guadalupe me va a ir bien. Por eso aquí tengo a mi morenita. Claro que sí, papi. Y mira, te hice unos letreros bien bonitos en donde puse el sabor de tus helados. Ay, Mira gracias, hija. Está este. Pues ya voy a abrir. ¿Sí? ¿Y ahora? ¿Qué hacen aquí? Tu hija nos avisó que abrirías tu nevería y aquí estamos. Seremos tus primeros clientes y verás que te damos mucha suerte. Órale. ¿De qué nos vas a dar? A ver. Don Gonzalo, ¿cómo está? Estercita, buenas tardes. Bien, pues aquí haciendo unas compras de unos insumos que me hacían falta. Ay, el otro día pasé por la nevería, pero ya no lo he visto. No, ya no trabajo ahí. Ya decía yo. Por eso los helados ya no están tan buenos como antes. No, puse mi propia nevería. Apenas voy empezando. La puse en el garage de mi casa y pues ahí voy poco a poco. Ay, qué gusto. Oiga, pues tiene que decirme dónde es para irle a comprar. A mi hijo Val le encantan sus helados. Con gusto le doy la dirección. Y si mal no recuerdo, usted tiene una estética, ¿verdad? Así es, está aquí cerca. Ah, pues también deme su dirección porque voy a pasar a hacerme un corte de cabello. Con todo gusto, don Gonzalo. No me diga don, solo Gonzalo, porque me hace sentir viejo.
Ay, pues háblame de tú, porque tú también me haces sentir vieja. Claro, Esthercita. Entonces te espero en mi nevería y paso por tu estética. Mira nada más. Qué guapo quedaste. No, pues tú sí que haces milagros en tu estética, Esthercita. Solo necesitabas un poco de cuidado. Y tal vez también comprar un poco de ropa. Sí, la verdad que sí, ¿eh? Creo que tengo ropa de hace más de 10 años. Tiene mucho que no me compro nada. Veo que estás adelgazando y no te vendría mal también hacer un cambio de imagen. ¿Quieres que te acompañe a comprar ropa? ¿De verdad? ¿Y Valentín no lo tienes que cuidar? Ay, no, él está con su papá. Hace 3 años que me divorcié y unos días pasa con él y otros días pasa conmigo. Y pues aquí la estética se la puedo encargar a Mayra. Así que ya estoy libre. ¿Qué dices? Pues que me encantaría. Vamos y te invito a comer. Me parece bien. ¿Por qué no fuiste por mí a donde hice la demostración? Tuve que cargar mis cosas. Es porque no pude. Ando ocupado. ¿Ocupado? ¿En qué? ¿Y a dónde vas tan arreglado? Mira, no tengo que darte explicaciones de nada. No eres mi esposa. Pero vivimos juntos. No estoy pintada. Últimamente me tienes abandonada. Ya no tienes los detalles que tenías conmigo. Tienes a otra, ¿verdad? Estás loca. Me han dicho que subes viejas a tu taxi. Son puros chismes. No quiero que empieces con tus dramas que me chocan. Voy con mis amigos, luego vengo. ¿Me vas a dejar aquí? Ya no me sacas a ningún lado. Nada. Si no te parece la vida que te doy, pues mira. Ahí está la puerta y puedes irte cuando quieras. O regrésate con el fracasado de tu marido. Esther, cocinas delicioso. La pasta te quedó muy sabrosa. Gracias. Hoy decidí cocinar para ti. Esta noche me la he pasado muy bien contigo. Hacía mucho que no me sentía tan bien. Yo también disfruto mucho mi tiempo contigo. Desde que me divorcié, no había salido con nadie. Yo no te voy a mentir. Tiene varios meses que mi esposa nos abandonó a mi hija y a mí. Yo también fui responsable de eso, porque me dejé. Por eso decidí retomar las riendas de mi vida. Y tú también has sido parte importante de ese cambio. Perdón, estoy nervioso. Me gustas mucho, Esther. Yo también estoy nerviosa. Pero sé que no me estoy equivocando contigo. A mí me gustaría andar bien contigo, Esther. Yo también lo deseo mucho. Quiero estar contigo. Está muy rico. Te dije que eran sus favoritos. Valentín es mi mejor cliente. Hola, mi Gonza. Venimos por unas paletas antes del partido. ¿No has ido a jugar fútbol? No, es que en las mañanas me voy a correr y a hacer ejercicio y luego ya vengo a abrir mi negocio. ¿Juegas fútbol? Sí, me gusta el fútbol. Es muy malo. Siempre le quitan el balón. Bueno, eso era antes. Ahora es un campeón. Así es. Y cuando quieras vamos a jugar fútbol. ¿Te gustaría? Sí, me gustaría. Bueno, luego nos ponemos de acuerdo. Ya nos tenemos que ir. Gracias, Gonzalo. Bye. Ándale, ¿con qué esas traes? Con razón no nos haces caso. ¿Andas con ella? Sí. Me siento muy feliz con Esther. ¡Ay, con mi helado! Bueno, ya dame mi helado, porque ya... Hija, mi amor, ya llegué. Hola, papá. Necesito hablar contigo. Es importante lo que te voy a decir. Buenas noches, Gonzalo. Telma, ¿qué haces aquí? Cometí un error, Gonzalo. Regresé porque me di cuenta que mi lugar está aquí, contigo y mi hija.
No sabes cómo te he extrañado. Ya te habías ido. Nos dejaste para irte con otro hombre, el que según tú te hacía feliz. Estaba equivocada, cegada, pero no he dejado de amarte, Gonzalo. Perdóname, por favor. Denme otra oportunidad. Yo sé que también me amas. Y podemos volver a ser felices. Qué fácil, ¿no, mamá? Irte y regresar como si aquí no hubiera pasado nada. Mi papá y yo nos tuvimos el uno al otro para salir adelante. Fue muy difícil. Hasta mi papá fue a dar al hospital. ¿Y ahora vienes pensando que te vamos a recibir con los brazos abiertos? Estás muy mal. Emma, tranquilízate. ¿Cómo quieres que me tranquilice, papá? Cuando fui yo la que te llevó al hospital, fui yo la que te vio destruido y fui yo la que te vio levantarte. Perdónenme, por favor. Fue un error, una debilidad. Pero me di cuenta que los amo a ustedes. Ya es tarde, Thelma. Tú tomaste tu decisión, así que es mejor que continúes tu camino. Por favor, he cambiado. Dame otra oportunidad. Les demostraré lo mucho que los amo. No me echen, no tengo a dónde ir. Quédate por esta noche. Ya veremos mañana qué hacer. Pero no dormiremos en la misma habitación. Yo me quedaré aquí en el sillón. Papá. Es tu mamá, Emma, y no tiene a dónde ir. No podemos dejarla a su suerte. Está bien. Que mi mamá se quede. Que se quede en mi cuarto. Yo duermo en el sillón. Gracias. Buenas noches. Buenos días, mis amores. Les preparé el desayuno. Bueno, no te hubieras molestado. No era necesario que hicieras el desayuno. Claro que es necesario que consienta a mi familia. Pues gracias, pero no me da tiempo de desayunar. Tengo clases. Nos vemos en la tarde. Papi, luego nos vemos. Sé que Emma está enojada, pero les aseguro que volveré a ganarme su corazón. Thelma, gracias por el desayuno, pero tienes que irte. No, Gonzalo, ¿otra vez con eso? Vamos a intentarlo. Yo sé que tú me amas. No, Thelma, te equivocas. Yo ya no siento nada por ti. Lo asumí y también me hice responsable de las cosas que dejé de hacer en nuestro matrimonio y decidí salir adelante. Gonzalo, acuérdate de nuestro amor, de lo bien que la pasábamos juntos. ¿Te acuerdas cómo nos enamoramos? Thelma, eso fue hace más de 17 años. Éramos otras personas y hoy también somos otros. No puedes pretender que sea lo mismo. No te hagas esto, ni me hagas esto a mí. Y vete, por favor. No, no me voy a ir. Recuperaré tu amor. ¿Qué pasó, mi amor? Te veo preocupado. Es que sucedió un imprevisto y quiero contártelo. Dime. No sé cómo lo vayas a tomar. Así que por esta mujer es que no quieres que me quede en la casa. ¿Qué está pasando, Gonzalo? ¿Quién es ella? Yo soy su esposa. ¿Acaso no sabías que Gonzalo está casado conmigo? ¿Cómo te atreves a decir eso, Thelma? ¿Ya se te olvidó que te fuiste con otro hombre? Sí, pero ya regresé. ¿No te había dicho que ya regresé a mi casa? No, no me dijo nada. Apenas te lo iba a decir, pero ella se apareció. Por favor, Thelma, no hagas escándalos. Mira, Gonzalo, yo tengo un hijo y una reputación que proteger. Yo no quiero problemas. Será mejor que dejemos aquí las cosas. Tú y yo terminamos. Adiós. ¿Qué pasa, papi? ¿Por qué no abriste hoy tu nevería? No pude. Es por mi mamá, ¿verdad? No me imaginé que ella regresaría y yo amo a Esther. Me siento feliz con ella. Pero terminó conmigo porque tu madre nos descubrió cuando estábamos afuera de su estética.
Papi, enfréntala. Lo primero que me dijiste cuando te dije que por qué no la habías detenido es que no se le puede obligar a nadie a amar a una persona. Ella no te puede obligar. Pero ella no tenía dónde ir y tampoco la puedo echar así como así. Ya mejor me resigno y seguimos nuestra vida como está, ¿no? No, papi, porque eso sería retroceder. Y sé que tarde o temprano te dejarías apagar. A lo mejor todo esto fue solo un momento de felicidad y ya. Me voy a abrir mi nevería. Es lo único que me puede dar consuelo en este momento. No, papi, no puedes retroceder. No puedes dejarte caer otra vez. Virgen de Guadalupe, escúchame, morenita. Tú que le diste alientos de vivir a mi papá, por favor, dale alientos de luchar por la mujer que ama, por su felicidad. Te lo pido, madre mía. Mi papi es bueno y merece ser feliz. No permitas que tenga un retroceso y vuelva a ser un espantapájaros. Telma, necesito hablar contigo. Dime, mi amor, mira lo que te hice, el pan de elote que tanto te gusta. Realmente no me gusta el pan de elote. Siempre lo he detestado. Solo me lo comía para darte gusto, pero ya no. No tengo por qué darte gusto ni a ti ni a nadie, ni anteponer a otras personas antes que a mí. Gonzalo. Cállate, déjame terminar. Quiero que te vayas. Tú decidiste irte primero, así que sosténlo. No puedes regresar pensando que aquí no ocurrió nada, cuando fuiste tú la que le faltó a su familia. Pero no tengo a dónde ir. Resuélvelo. Tienes dinero para irte a rentar a algún lugar, pero aquí no te quedas más. Cuando regrese, no te quiero encontrar. ¿Qué hace usted aquí? No, pues pásele. Vengo a decirte que a mí no me vas a ganar. No pienses que tú te vas a quedar con mi marido. A mí no me gustan esos jueguitos tontos de andarse peleando por un hombre. No es conmigo con quien tiene que hablar, es con él. Si es contigo, zorra, porque no dejaré que te interpongas entre mi marido y yo. Y si tengo que matarte, pues lo haré. ¿A dónde Vete vas? de mi casa, le voy a Ven llamar a para la acá. policía. ¿A dónde vas? ¡Auxilio! Ven para acá. ¡Auxilio! Te voy a matar. ¡Telma! ¿Qué te pasa? ¡Estás loca! ¿Piensas que me vas a cambiar por esta cualquiera? Ella es la mujer de mi vida. ¿Y a ti se te olvidó de pronto que me despreciaste? No me puedes hacer esto. Sí puedo. Tienes que seguir tu camino. Yo no voy a renunciar a la mujer que amo. Si tú ya no tienes a tu amante, es tu asunto. Pero esta es la mujer con la que me voy a casar después de que me divorcie de ti. Y por el poder que me confiere el Estado, yo los declaro marido y mujer. Voy a besar a la novia. ¡Eso, papi! ¡Felicidades! Oh, mi amor. Qué
Qué feliz estoy por ti, papito. Que ahora la fortuna y la felicidad te sonrían. Gracias, Esther. Gracias por aparecer en la vida de mi papi. Que ambos sean muy felices. Yo soy tan afortunada de que ahora seamos una familia. Yo también estoy feliz de ti, mami. Y ahora tengo una hermanita. Sí. Pues creo que ahora sí me tocó mi segundo aire. Muchas felicidades, Gonza. Te dije que estabas en tus mejores años. Gracias, amigos. Y gracias a todos ustedes que son mi familia. Salí adelante y conocí a la mujer de mi vida. ¿Y tú? Eres el hombre de mi vida. A veces por la rutina de la vida nos olvidamos de nosotros mismos. Nos dejamos caer pensando que ya no importa nuestra imagen y tampoco nuestra salud. Pero la edad nada tiene que ver. No estamos acabados. Aún podemos retomar la rienda de nuestra vida y ocuparnos de nuestra felicidad, de vernos y sentirnos bien, para que eso también se vea reflejado en nuestras familias y no ser el espantapájaros. Its place in the silence of this space. Drift with the moon, drift with the tide. Let the quiet pull you inside. Soft as the wind, slow as the blue. The night is singing just for you. Nothing to chase, nothing to fear. The stars drawing near, like a feather on the stream. You become a gentle dream. Drift with the moon tonight. Everything will be alright. Close your eyes, the sky is wide and peace is waiting by your side. Stars as my guide in an ocean of silence, calm and deep, where the world slows down and dreams can sleep. Every breath becomes a light shining through in this peaceful ocean blue. Golden rays begin to fade, painting colors in the shade. Birds have sung their final song, and the night is coming on. Candles dancing in the dark, tiny flames, a gentle spark. I met 1,000 strangers on this winding road. Some carried hope, some carried heavy loads, but every single heartbeat sang the same refrain.
Every fall became a lesson, every storm became a guide, showing me the strength I'd always carried deep inside. Stars don't lie when the world turns cold. They light the way when you're losing hope. Through the darkest skies, through the longest night, you'll find your fire, you'll find your light. Stars don't lie, they never say goodbye. Keep your eyes on the sky. Keep your eyes on the sky. When the thunder shakes the mountains and the waves are running wild, there's a voice inside your soul saying you were born. Softly showed a melody the night birds sing, wrapped inside the breeze of spring. Candles flicker by the shore like dreams I've never known before. Time stands still for just a while, lost inside a gentle smile. No need for words, no need for sound. Love is where the silence found, like the moon above the sea. You are all I need to see. Whispers in the rain tonight, floating softly through the light. Every heartbeat, every sigh, painting stars across the sky. Hold this feeling, don't let go. Like a river moving slow, whispers in the rain remain, calling out my name again. The rain will fade.